Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькун иворъёсын. Шутэтскон нуналъёсы Дэбес ёросын Чупчие 10 аресъем нылпи выйиз. Солэсь мугорзэ водолазъёс шедьтӥзы толон. МЧС-лэн элькунмыя управлениезлэн кивалтӥсез Пётр Фомин верамъя, пияш пыласькыны чакламтэ интые пырем, соин ӵош нокин но вылымтэ. Нылпиослэн гужем каникулъёссы кутскизы. Та дыре тужгес но юн чаклано пиналъёсты кышкыт учыръёслэсь утён сярысь сюлмаськоно, ало спасательёс. Куазь та дыре пӧсь возиське, тросэз покчиос тыметъёсы но шуръёсы пыласькыны мыно. Та ласянь анай-атайёслы уката сак луыны кулэ. Пыласьконо нимысьтыз чаклам интыосын гинэ, пусъё ӧнерчиос. Ижкарысь пляж туннэ усьтӥськиз ни, но ӧнерчиос вуэ пыронлэсь ало на, угось вулэн ӟечлыкез эскеремын ӧвӧл ай. Калык кылем шутэтскон нуналъёсы ик ини пляже тросэн люкаськылӥз. Пыласькон интыын кылем арня пумын ваньмыз лэсьтэмын-дасямын вал ини. Но кылем уе йыртэмасьёс сьӧд ужъёссэс лэсьтӥллям, ву лэзён гумыосты тӥяллям, ву вылысь пусъёсты лушкаллям. Калык шутэтскон интыез табере кат радлыкез утисьёс чакласа возёзы. Тужгес усто скал кыскись улэ Юкаменск ёросын. Можга ёросын скал кыскисьёс пӧлын ортчем конкурсын вормисе потӥз Урняк возёсысь ӧнерчи. Скал кыскисьёс пӧлын элькун ӵошатскон ортчиз Кватчи гуртын. Отчы котькуд ёросысь ӧнерчи пыриськиз. Быгатонлыкъёссэ возьматӥз. Ужрадлэн йылпумъянъёсызъя вормисе потэм скал кыскись Россия ӵошатсконъёсы мыноз. Кин Удмурт Элькунысь тужгес устоез скал кыскись ӧнерчи луиз, тодӥз Александр Бекузин. Элькун ӵошатсконэ пырисько устоосыз ӧнерчиос. Пусйымон, туэ скал кыскисьёслэн вожвылъяськоназы трос егитъёс вуэмын, соос пӧлын воргоронъёс но. Ӧнерчиослэсь устолыксэс эскерон радъяськиз куинь амалъя: тодон-валанъёсты чаклан, скал кыскон аппаратэз дырез чакласа сэрттон-люкан но валтӥсез — скал кыскон. Конкурслэн куронъёсыз трос но чурытэсь. Пульсациез эскеро, кӧня пульсация минутлы сётӥське. Сэре кыӵе вакуум, тырмымон-а, ӧвӧл-а вакуумез, сэре кыӵе сосковой резинаез, исправноесь-а, ӧвӧл-а. И вот сыӵе, вот сое эскеронлы 45 секунд сётӥське. Скал кыскисьлэн быгатонлыкъёсыз шӧдӥськытэк уг кылё. Ӟеч сиён, шонер но ӟечлыко быдэстэм уж одно ик емышъёс вае, шуо кивалтӥсьёс. За 4 месяца 206 тысяч тонн. Это к уровню прошлого года, к аналогичной дате, на 10 200 тонн больше. Это, в принципе, хорошая большая прибавка. Это примерно около 6%. Пудо вордон удысын вылӥ тодон-валанъёссэ, тужгес ӝог но быгатыса ужамзэ возьматӥз туэ Юкаменск ёросысь Урняк гурт возёсысь Галина Ившина. Гуртазы йӧл кыскон выль техниказы ӧвӧл ке но, вормыны со ӧз люкеты. Но тужгес но усто ӧнерчи ним басьтэменыз кышномуртлэн сюлмаськонъёсыз кылдӥзы. Нош табере Россия ӵошатсконэ ыстӥзы ке. Ужаськом на ми по старинке, конечно, молокопровод, но в ближайшее время, надеюсь, луоз. Районэ потам, ветлӥм одӥг пол адӟыны. Учкыны-а, шуоно ни. Ну, представление всё равно иметь карисько вал ни. Больше всё равно переживать табере карисько. Не столько шумпотонэ, сколько переживаний. Мыноз-а Галина Ившина Нижний Новгородын ортчоно вожвылъяськонэ, быръёз гурт возёсъя министерство. Туэ вормисьлы угось Россия конкурслы дасяськыны секытгес луоз. Быгатонлыкъёссэ волятыны мукет возёсэ яке ёросэ потано луоз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаез йылпумъясьёслэн эшшо одӥгез сюлмаськонзы — азьланяз дышетскон инты быръён. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын бюджет интыослэн лыдзы вуоно дышетскон арлы трослы будоз. Усьтӥськозы выль ӧнеръёс но. Ужпум пуктӥське кунын сиён-юон поттонэз паськытатыны. Со тырмыт но ӟечлыко мед луоз. Та ужпумез быдэстыны луоз гурт удысэ инвестициос кыскыса но выль ужан амалъёсты пыӵатыса. Со сяна, гуртын возьмало егит ӧнерчиосты. Соос бордын ӵуказе нуналлэн азинлыкез. Туэ интыосмы уногес кылем арын чакласа бюджет счётын, нырысетӥ курсэ пырыны. 716 инты висъямын милемлы туэ, со ог 100 интылы уногес кылем арын чакласа. Соин ик малпасько, школаез быдтэм егитъёслы вань луонлыксы ми доры пырыса бюджет счётын дышетскыны. Нылпиосты утёнъя калык куспо нуналлы сӥзьыса толон элькунамы пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Зоопарк сӧсыр нылпиос понна фестиваль радъяз. Пиналъёслы пӧртэм пӧйшуръёсты но соослэсь быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Адӟисьтэм пиналъёс но туннэ куд-ог пӧйшуръёсты син азязы пуктыны быгатӥзы. Соос понна тактильной шуиськись скульптураос пуктэмын. Пусйыны кулэ, таӵеез дунне вылысь зоопаркъёсын но ӧвӧл на. Ар пумозь эшшо куать скульптураос пуктыны чакламын. Праздникын чузъяськизы кырӟанъёс, трос вал кузьымъёс. Со сяна, покчи куноосты ческыт саламъёсын кунэтӥзы. Нырысетӥ инвожоысен карсьӧр лагерьёс пиналъёсты пумитазы. Туэ гужем 730-лэсь уно лагерьёс ужалозы. Нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъянлы элькун бюджетысь 320 миллион манет коньдон висъямын луоз. Со школа бордын ужась, тазалыкез юнматонъя, шутэтсконъя но ужанъя лагерьёс. Со сяна, профиль сменаос радъяськылозы на. Вунэтэмын ӧвӧл секыт югдуре шедем пиналъёс но. 70 процентлэсь ятырез соос лагерьёсын шутэтскыны, тазалыксэс юнматыны быгатозы. Элькунамы нылпиосты уже интыянъя программаос но ужаны кутскизы. Вавож ёросысь Уё-Докъя гуртын пиналъёс покчиослы нылпи площадка лэсьто. Со понна соос уждун басьтозы, нош покчиос, пичи пиналъёс, шудон инты. Примерно у нас какой год школы? Вавож ёросысь Уё-Докъя гуртын ньыль пиналъёс уже интыяськизы, тыршозы одӥг толэзь, нуналаз 2,5 час. Дима Смердягинлы 15 арес, пияш спортэн эшъяське, малпаназ уждунэныз борцовка басьтыны. Нырысетӥзэ ай, кылем арын уз поты на ай ужам. Эшъёсы весь паласькыны ӧтилизы вал на, и поты. И туэ малпад, да, уже? Ага. Юбоос тырыны гопъёс кулэ, гопан секыт ӧвӧл, быгатом ваньзэ. Пиналъёс ёрос администрациысь егитъёсын ужанъя ёзэт пыр уже интыяськизы. Валамон, ньыль кузя нылпи площадкаез уд пукты, секыт ужъёсты быдэстозы бадӟымъёс но дунтэк. Уго кемалась ини Уё-Докъя гуртын улӥсьёс нылпи площадка пуктыны куризы. Уже интыянъя программа пыр малпанзы быдэсмоз. Ӝӧкъёс пуктылом, качели, турникъёс, заниматься кариськыны. Ӝӧкъёс, скамейкаос пуктылом, котыраз писпу мертом, сяська мертом, чебер мед луоз шуыса. Ма шумпотонзэс адӟем потэ каждой нылпилэн, нылпилэсь. Уё-Докъя гуртын клубзы ӧвӧл, пиналъёслы люкаськыны, шудыны нимысьтыз но инты ӧвӧл. Площадка луиз ке, ваньмыз воштӥськоз, оско гуртоос. Площадкалы инты но юнме быръемын ӧвӧл, гурт шорын, син азьын. Площадкаез лэсьтон тӥрлыкен но техникаен гурт возёс юрттӥське. Пиналъёслы но кытын тани пукыны но, ӝытъёсы но люкаськыны, пиналъёсмы татӥ-отӥ безобразить карыса ветло, татын хоть шудысалзы, марасалзы, татын хоть чакласьны тани луоз соос, син азьынгес, всё равно воляенгес соос. Кулэ, конечно, каждый со гуртын кулэ дыр детской площадка. Тани ми кыкетӥ-куинетӥ арзэ весь выриськом вань солэсен, но туэ хоть мар ке но кутске ини, адӟиське ини, кутске шуыса. Обязательно. Мы прямо так и говорим, что этот у нас проект долгосрочный. Это не на один год. Сегодня, нынче четыре объекта планируем, если получится. Очень будет здорово. На следующий год обязательно огородить, цветники разбить. Если у нас один щит, мы, может быть, построим, поставим и второй щит, чтобы в баскетбол можно было играть. Но задумок много, чтобы как можно больше детей здесь собралось. Соин пиналъёсты уже интыянъя программаез вуоно арын но гожтыны чаклало. Нылпи площадка пичиосты но егитъёсты гинэ ӧвӧл, быдэс гурт калыкез но люканы быгатоз. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы та вал берпуметӥез. Ӟеч луэ.